itu kan nganggo tisu. Nah, ditutup langsung irungnya ditutup nganggo tisu. Kok kasih buang sembarangan juga, dibuang di sampah kono lho, ono tempat sampah. Yang kedua, yen ono masker, yen kowe watuk tutupen nganggo masker iki lho maskernya. Tutupen, tutup karo irungmu, tutup nganggo masker. Yen misale ora ono masker, ora ono tisu, ya tutupen nganggo lengan atas bagian dalam. Ini loh ya. Mergo apa tujuannya? Ben batukmu kuwi ora nular menyang mulut. Iki kok matur nuwun nanti terus panjang kalau saya. Pada warga masyarakat Kabupaten Batang untuk membiasakan pola hidup bersih sehat, terutama kalau batuk tidak ditutup. Sekarang saya menginformasikan bahwa jika kita batuk itu membawa bakteri, mengeluarkan bakteri, bisa jadi kuman, bisa jadi virus. Kalau batuk, etikanya yang pertama, tidak tisu, tetapi ada masker, gunakanlah masker. Mulut dan hidung kita harus tertutup dengan masker itu. Yang ketiga, ketika tidak ada tisu, tidak ada masker, gunakanlah lengan kita bagian atas dan bagian dalam. Jadi, etikanya ketika kita batuk, agar mereka di lingkungan sekitar kita tetap terjaga kesehatannya, kita juga segera sembuh. Itu saya pikir yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.